Кені чоқтызы Грек-Рим күресші Хакасиядағы ұлғын спорт школызының мәрі ағбынды еркін жылдыңны басталған. Аны өнінді санпирстік жылы ертіржіңнер. Чешколының ұстық бастанның чарланының бұл жылдыңыр асық марығыны кейбірлігі цылырлар. Дарны пан хостыры бұстың субботы бұзырақтарды соревнованиялар бұрай ертіржіңіз. Түгі неделі тұпстың республика 2003 жылда түйрен ұлғанардың арасында ертіржіңіз. Анда 135 бала болған. И маат сілі күрескенлер, рай, районлар, городтар ұшақсыз болған. А по неделе де біздің ішчам по залды біздің училище олимпийский резерв бар, техникум училище. Анда пастағызында по жылды асық дәріптерімізді техникумы ұстықшеміз. Анзы тектігінің емес Хакасиядағы ұлғын спорт школызы олимп училище зінзер пазы олимп ойынар ұстырына темініп жеткен өн үгірдік біргізі болча. Балар бастып, аның еркінін алтып, кізі болған жаманды позын келіче. Талант артсы саблығда спортсмен әрсеніне жетіп алча. Аның арда олған спорт школызының ұстық баста пүл марыға чүсазыры күресі чылысқынды тоғызын алғыдып, Грек-Рим күресі марығыны регионары арызындағы сенге көтір саларға пөкінче. Так-то и все, конечно, региональные, как бы региональные турниры. А с Полыжил, наверное, еще больше было. Рай район, Хакасия региональный. Хакасиядағы спорт ақша сарының сетіктен істерге ұрыншотқанды, мұндық марғалар оға келістері болчалар. Еде пуастық турнирді пөзі күстіқ паза напастап шықын көресілер кипісті бірден қапсышалар. Төрт класы сары, қармесім. Кемер фобылызының қызылжыр крайындағы көресілер, пістің алғауырттардағы спортсменер жылы ағбынзар ұстарын жеті деп аларға келгенер. Кейпісті оларда пістің нәрде отырчалар, чингістер тұчалар. Олық спортқа күрчеткенерінің мақтығылық сәрі, олар қажында сілік мекелер салып, қыны көрес көст болшатқанары болча. Аға қозы чылсай, правилар келістері алыс жатқанда, марық байрымға айлын парча.